الحمد لله القوي سلطانه الواجه برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب عما اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله فقد فاز المتقون. Kaum muslimin jamaah salat Jumat yang dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kesempatan yang mulia kita pergunakan dengan sebaik-baiknya untuk kita kembali mengajak diri kita masing-masing agar tetap dapat istiqamah dalam iman, takwa dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bagaimana kita bisa berusaha dan berjuang nilai-nilai keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah dari waktu ke waktu bisa semakin bertambah, bahkan bisa semakin meningkat. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kepada kita semua istiqamah dalam iman, istiqamah dalam takwa, istiqamah dalam taat, sampai akhir hayat kita dapat berhasil untuk membawa husnul khatimah. Dan semoga setiap perintah Allah yang telah kita tunaikan diterima dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan boleh jadi ada larangan yang terlanjur kita lakukan, semoga Allah taala tutupi hal tersebut, Allah taala ampuni dan Allah taala hapus sebelum ajal menjemput kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, di bulan seperti ini, bulan Rabiul Awal, juga terkenal dengan sebutan bulan Maulidur Rasul, bulan kelahiran junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tentunya di bulan seperti ini merupakan momen dan saat yang tepat bagi kita untuk melakukan beberapa hal. Yang pertama adalah kita tepat sekali untuk meningkatkan dan menambah rasa syukur dan kegembiraan kita atas kelahiran, kedatangan dan diutusnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang hal ini rasa syukur dilakukan oleh Nabi kita Muhammad SAW atas nikmat kelahiran beliau.
saat beliau ditanya su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an siyam yaumil Itsnin, tentang kenapa beliau berpuasa di hari Senin, beliau menjawab fihi wulidtu, aku berpuasa pada hari Senin karena di hari Senin aku dilahirkan. Dengan berpuasa menunjukkan rasa gembira, rasa syukur Nabi kita Muhammad atas kelahiran beliau sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ma'asyiral muslimin, tidak perlu diragukan lagi untuk kita mengungkapkan rasa syukur, rasa gembira kita atas kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena yang pantas dan sangat tepat untuk kita gembira dan bersyukur kepada Allah adalah kelahiran dan kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, ma'asyiral muslimin, di bulan ini juga merupakan momen dan saat yang tepat untuk kita jadikan evaluasi dan introspeksi, koreksi terhadap diri kita masing-masing. Sudah sejauh mana hubungan dan kedekatan kita dengan Nabi Muhammad SAW. Ini perlu ma'asyiral muslimin untuk kita lakukan sebelum ajal datang menjemput. Kenapa demikian? Ya, karena ketika jenazah dibaringkan di dalam kubur, salah satu yang menjadi pertanyaan adalah ditanyakan, kenal tidak kamu dengan orang ini? Apakah kamu tahu tidak dengan orang ini? Dihadirkan Nabi Muhammad SAW. Ketika jenazah tadi kenal, ketika jenazah tadi tahu, ketika jenazah tadi beriman kepada Nabi Muhammad, maka kuburnya diluaskan sejauh mata memandang. Tetapi ketika jenazah tadi tidak kenal, bahkan tidak beriman kepada Nabi, kuburnya disempitkan sampai tulang rusuknya masuk menghimpit, hancur lebur, wal'iyadzubillah. Saya ma'asyiral muslimin, boleh jadi di saat-saat lain kita kurang melihat, kurang memperhatikan hubungan kita dengan Nabi. Tapi di bulan seperti ini, di saat seperti ini, momen yang pas sebelum saat dan waktu kita terlambat dan ketinggalan, sebelum kesempatan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat perlu dan penting untuk kita dekatkan dari waktu ke waktu. Sehingga kita lihat bagaimana dalam keseharian kita melalui kita membaca salawat dengan Nabi. Karena beliau menyebutkan, akrabukum ilayya manzilatan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salah. Beliau bersabda, paling dekatnya orang Nabi di hari kiamat denganku, kata beliau, paling banyak di antara kalian yang membaca salawat kepadaku. Yang paling banyak membaca salawat besok bukan hanya sekedar kumpul dan bertemu dengan Nabi, tapi mendapatkan posisi yang dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Yang tentunya kalau bertemu, berkumpul, bahkan dekat dengan Nabi, tidak diragukan posisi tersebut merupakan posisi yang begitu istimewa dan begitu mulia. Kemudian ma'asyiral muslimin, juga kita lihat dalam keseharian kita, sudah sejauh mana kita peduli dan memperhatikan ajaran-ajaran, tuntunan-tuntunan, bahkan sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tidaklah mungkin kita akan dekat dengan Nabi, bahkan tidaklah mungkin kita menggapai kedekatan dengan Allah kalau tidak melalui kita ittiba, mengikuti dan tunduk taat kepada ajaran dan menghidupkan, mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan ketika di zaman Nabi SAW ada beberapa orang Yahudi yang datang menyampaikan kepada Nabi, wahai Muhammad, kalau kepada Allah kami cinta,
Kalau kepadamu belum, kalau kepadamu tidak. Nabi Muhammad SAW belum menjawab hal itu, malaikat Jibril turun membawa ayat. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Nabi Muhammad, kalau memang benar-benar kalian cinta kepada Allah, maka ikutlah Nabi Muhammad SAW. Niscaya yuhibbukumullah, Allah Subhanahu wa taala akan cinta kepada kalian. Bahkan dikatakan dari situ, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kalian. Ma'asyiral muslimin, kadang-kadang begitu prihatin kita melihat kita mengaku sebagai umatnya, tapi kita masa bodoh terhadap ajaran Nabi. Kita masa bodoh terhadap sunnah-sunnah Nabi. Padahal bisa dibilang kita sanggup dan mampu untuk melakukan, mengamalkannya. Iya, kalau sunnah yang kita tidak mampu mengamalkan di mali ini, itu merupakan ma'zur. Tapi kalau merupakan sunnah keseharian, kita bisa melakukan, kita bisa mengamalkan, bahkan kita bisa mengajarkan, lalu kita masa bodoh, ini khawatir kita tidak akan menggapai cinta Rasulullah SAW, bahkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW beliau bersabda, man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, maka dia telah benar-benar cinta kepadaku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang cinta kepadaku, besok kelak dia bakal berkumpul bersamaku di dalam surga. Coba kita lihat, ketika kita makan, sudah berapa sunnah kita amalkan ketika makan. Amalan sunnah sudah berapa banyak yang kita amalkan saat kita makan. Ketika kita minum, sudah berapa sunnah kita amalkan dalam amalan kita minum. Ketika kita masuk masjid, keluar masjid, ketika kita masuk dalam masjid, sudahkah kita mengamalkan sunnah? Ini hakim sampai tiap Jumat diumumkan, pilih saf depan. Ayo diisi saf yang depan dulu. Begitu depan penuh, baru belakangnya. Tapi tidak ada respon dari kita. Jadi kita ngaku umatnya, kita ingin mendapatkan cinta dari Nabi, jadi kita masa bodoh. Ini baru amalan yang kita bisa lakukan. Gak usah bicara yang milik-milik, yang ringan-ringan. Kita nggak amalkan. Bagaimana kita bisa mengamalkan sunnah yang besar, sunnah yang lebih agung, sunnah yang begitu luar biasa yang diajarkan Nabi SAW. Berapa banyak yang masih makan dengan tangan kiri sambil berdiri? Ini bukan sunnah. Berapa banyak yang minum dengan tangan kiri sambil berdiri? Ini bukan sunnah. Berapa banyak yang masuk ke dalam masjid mendahulukan kaki kiri, keluar dari masjid mendahulukan kaki kanan, masuk ke dalam rumah mendahulukan kaki kiri, keluar dari rumah mendahulukan kaki kanan, masuk ke kamar mandi mendahulukan kaki kanan. Ini bukan sunnah. Kita nggak ada perhatian. Padahal disebutkan sama ulama, kalau kita perhatikan perkara-perkara yang ringan dan kecil daripada sunnah, Allah Subhanahu wa taala akan membukakan perkara-perkara yang besar, yang begitu agung dan mulia daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Maka ma'asyiral muslimin, ini momen yang pas bulan kelahiran Nabi, kita jadikan introspeksi. Sebab Allah Subhanahu wa taala sudah mengingatkan kita dalam Al-Qur'an, "Falyahdharil ladzina yukhalifuna 'an amrihi an tusibahum fitnah." Hati-hati kata Allah. Allah Ta'ala sudah memberikan peringatan kepada kita. Jangan kita bertentangan, jangan kita melawan, jangan kita berselisih dengan ajaran dan sunnah Nabi SAW. Kenapa? Antusibahum fitnah, bakal ditimpa fitnah. Ayo, yusibahum azabun alim. Kalau tidak, akan ditimpa azab yang begitu pedih. Waliyadzubillah. Maka daripada itu ma'asyiral muslimin, mari kita rubah kebiasaan-kebiasaan kita yang belum sesuai
dengan sunnah Nabi SAW. Kita belajar, kita cari tahu, dan kita amalkan. Kita belum mampu mengamalkan tahajud Nabi. Kita belum mampu baca Quran seperti baca Qurannya Nabi. Tapi paling tidak 10%, 5%, 3%, 1% ada bagian yang kita mulai untuk kita rubah kebiasaan kita untuk mengikuti dan mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan dalam satu riwayat kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi SAW, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru syahid, wa fi riwayatin falahu ajru mi'ati syahid. Barang siapa yang menghidupkan, mengamalkan sunnahku di tengah-tengah kerusakan umatku, maka diberikan pahala oleh Allah satu amalan sunnah yang dilakukan sama dengan pahalanya satu orang yang mati syahid. Riwayat yang lain diberikan pahala sama dengan 100 orang yang mati syahid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan kita dalam barisan Nabi Muhammad SAW. Hari ini kita merasa dan mengaku sebagai umatnya, besok kita diakui oleh Nabi Muhammad SAW menjadi umat dan masuk ke dalam golongan Nabi Muhammad SAW. Bahkan bukan cuma kita sendiri, kedua orang tua kita dan keluarga kita, anak-anak keturunan kita, semoga semuanya mendapatkan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wallahu yaqulu wa bi qawli yahtadil muhtadin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر الذي أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. فيا معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله وأحسنوا يرحمكم الله، وساروا إلى مغفرة من ربكم، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وكان بملائكة المسبحة بكرسيه، فقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. وفي رواية أخرى: أقربكم إلي منزلة يوم القيامة أكثركم علي الصلاة. فأكثروا من الصلاة والسلام على شافي الإمام في يوم الزحام. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على الخلفاء الراشدين وجميع الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اصل جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم سلمنا والمسلمين، خصوصا سلم إخواننا في غزة، إخواننا في فلسطين، إخواننا في العراق، إخواننا في سوريا، إخواننا في ليبيا وجميع المسلمين أجمعين، وانصرنا وانصرهم نصرا عزيزا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أهلنا على الإسلام والسنة، اللهم أهلنا على الإسلام والسنة، اللهم أهلنا على الإسلام والسنة وتوفنا على الإيمان والتوبة. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا كمال المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.